Ben 1978 Adana doğumluyum. 2002 yılında Çukurova Üniversitesi Üroloji Anabilim Dalı'na araştırma görevlisi olarak girdim. Daha sonra aynı bölümde 2011 yılından itibaren öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Yaklaşık 20 yıldır da üroloji camiasının içindeyim. Tabii ki üroloji deyince aslında genel anlamda böbrekler, idrar yolları, sidik kesesi veya mesane, prostat ve genital organlar diye sınıflandırabiliriz aslında hani kabaca. Spesifikleşme gerçekten artık tıbbın birçok dalında var ve olması da gerekiyor. Ben daha çok üro-onkolojik cerrahi, kanser cerrahisi ve minimal invazif cerrahiye özgü çalışıyorum. Hani bir doktorun aynı anda hem prostat, hem böbrek, hem taş, hem kanser, hem cinsel yolla bulaşan hastalıklar, hem hani her türlü hastalığı çok iyi bilir ama çok iyi bilmek için o konu üstünde özelleşmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı da hani aslında sadece tıpta değil, endüstriye baktığımızda buralarda da avukatlıkta, hukukta hep yani spesifikleşmenin çok daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Ürolojide kanser dediğimiz zaman bizim uğraştığımız kanserler, böbrek kanserleri, idrar yolundan kaynaklanan kanserler, mesane kanseri, prostat kanseri, testis kanserleri ve de çok nadiren penis kanserlerini görebiliyoruz. Aslında bugünkü seçeceğim başlık erkeklerde en sık görülen kanser tipi. Erkeklerde en sık görülen kanser tipi nedir? Prostat kanseridir. Tüm dünyada çok yaygın görülmekle birlikte bir de tabii ki beklenen yaşam süresi uzadı. Eskiden beklenen yaşam süresi 60 yaş civarındayken bu sınır şimdi 80 yaşa kadar çıktı. Tabii ki belli yaştan sonra insanlar hani şekerde, hipertansiyonda bunları olmuyor. Artık belli yaştan sonra farklı hastalıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Bu da yine sık görülme sebeplerinden bir tanesidir. Prostat kanseri de bunların başında gelmektedir. Aslında prostat kanserinde en önemli iki risk faktörü. Biri genetik, ailede hastalıkların olması. İkincisi de yaş. Yani ikisi de engellenemeyecek faktörler. Onun için mutlaka duyarlı olmamız gerekmektedir. Aslında prostat çok popüler bir hastalık. Özellikle erkekler arasında kahvede konuşurlar, eş dost toplantılarında konuşurlar. Hastalar bize iki şekilde gelebilir. Bir, belli şikayetlerle gelebilir. Hani nedir bu? Sık idrara gitme, idrar yaparken zorlanma, idrarını tam yapamama, damlama, çatallama, kesik kesik idrar gibi şikayetlerle gelir. Veya da doktora gitmiştir, sağlık ocağına gitmiştir, hiçbir şikayeti yoktur. Bir kan tahlili yaptırmıştır. Kan tahlilinde PSA değeri yüksek çıkmıştır ve oradaki hekim mutlaka bir üroloğa görünmesini önerir. Genelde bu şekilde hastalar bize gelir. Hastamız geldi, PSA'mızda yükseklik var. Rektal muayenede veya PSA'mızda yükseklik yok, şikayetleri var. Rektal muayenemizde prostatta sertlik yani bir kanser şüphemiz var. O zaman hastaya biyopsi yapılmasını yani bunun biyopsi ile kesin tanının konmasını istiyoruz. Gerçekten hani biyopsi yapılıp yapılmaması çok önemli bir konu. Çünkü sadece PSA yüksekliği tek başına yeterli değil. Aynı PSA değeri 50 yaşındaki bir hastada çok önemliyken 75 yaşındaki hastada önemli olmayabiliyor. Bunun için de zaten yaşa göre PSA değerlendirmesi yapıyoruz biz. Yani böylelikle gereksiz hastaya biyopsi yapmamak gerekir veya değer düşük olsa bile gerekli risk faktörü varsa o hastaya biyopsi yapmamız gerekiyor. Hastaya da bunları net olarak açıklamamız gerekiyor. Kişiselleştirilmiş tedavi aslında tıbbın artık birçok yerinde yerini aldı. Dediğiniz gibi hani hastanın kendi özelliklerine göre bazen tedavi veya tanı yöntemlerimiz değişebiliyor. Aslında tanıdan bir de önemli bir nokta söyleyeceğim. Çünkü prostat kanserinde son yıllarda çok tanısında popüler oldu. MR uygulanmaya başladı. Eskiden biz prostattan biyopsi alırken ultrason eşliğinde hani kör biyopsi diyebiliriz kabaca alıyorduk. Ama son 6-7 yılda özellikle prostat MR'ının çekilmesi, prostat MR'ındaki lezyonların belirlenmesi ve artık hedefe yönelik füzyon biyopsi dediğimiz yani MR görüntüsüyle ultrasonografi görüntüsünü birleştirerek yani hedefe yönelik biyopsi yapmaya başladık. Bu bize neyi sağlıyor?
Bu da bize klinik olarak daha önemli kanserlere tanı koymamızı sağlıyor. Hani önemsiz kanserleri de gereksiz tedavi etmememizi sağlıyor. Prostat kanseri sadece cerrahi değildir. Prostat kanserinde tedaviyi belirlemek için hastanın PSA düzeyi, biyopsideki Gleason skoru dediğimiz tümörün agresifliğini gösteren bir parametre ve de tabii sistemik bir metastazı var mı yok mu buna göre bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Yani aslında prostat kanseri tek bir hastalık değil, birçok hastalığı içeren değişik evrelerinde birçok tedavi yaklaşımı olan bir hastalık veya kanser türü diyebiliriz. Yani şöyle anlatayım. 50 yaşında bir hasta veya 60 yaşında bir hasta geldi. Bu hastanın tek odakta bir tümörü varsa, Gleason score dediğimiz derecesi düşük ise bu hastayı biz hiç tedavi yapmadan sadece takip edebiliriz. Belli aralıklarla PSA'sını ölçerek, muayene ederek veya MR çekerek. Veya hastamız geldi, PSA'sı çok yüksek değil ama Gleason skoru yüksek. Bu hastaya direkt tedavi önerebiliriz. Tedavi dediğimiz zaman eğer ki metastatik değilse hasta, hani lokal tedavi dediğimiz bunlar nelerdir? Ya cerrahi yapıyoruz biz ki cerrah olarak cerrahi seviyoruz ve gerçekten hastaların da ciddi fayda gördüğünü biliyoruz. Tabii ki biraz yan etkileri olmakta ama her tedavi türünün kendince bir yan etkisi var. Radyoterapi dediğimiz ışın tedavisi olabilir veya da fokal tedavi yöntemleri, yani organdaki sadece oraya yönelik tedavi yapılabiliyor. Yani prostat hasta bize geliyor, gayet sağlıklı bir hasta. Bir bakıyorsunuz ki PSA'sı çok yüksek, metastatik bir şekilde karşımıza çıkabiliyor. Yani bu hastanın önceden yavaş yavaş büyüdü, yavaş yavaş yükseldi. Bunu saptamak çok mümkün değil ama burada elimizde çok güzel bir değer var. PSA değeri. Hasta bize geldi. PSA'sı 1 iken bir yıl sonra 2, bir yıl sonra 4 olduysa bir bakıyorsunuz aslında 2 yıl içinde 4 kat arttığını görüyoruz. Yani bu PSA düzeylerini incelemek işte hastayı ileri evre hastalıktan daha önce tanı koymamızı sağlayabiliyor. Bu hasta tedavi edilmezse, yani birçok kanser türünde olduğu gibi aslında hastanın yaşam süresini kısaltabiliyor. Ancak prostat kanseri aslında dediğim gibi adı prostat kanseri ama düşük dereceli bir prostat kanseriyle hastaya hiçbir şey yapmaya da biliyor. Bundan dolayı hep kişiselleştirilmiş tedavi söylüyoruz. Yani aynı prostat kanserine hiçbir şey yapmıyorsunuz. Diğer hasta geldi, yine adı prostat kanseri ama mutlaka tedavi yapmanız gerekiyor veya hastanın yaşam süresini kısaltabiliyor. Tabii ki prostat kanserinin cerrahi tedavisi radikal prostatektomi dediğimiz bir ameliyattır. Aslında prostat mesanenin tabanına yerleşmiş, içinde idrar yolu geçen bir organdır. Yani prostatı çıkardığımız zaman idrar yolundan da yaklaşık 4-5 santimlik bir alanı çıkartıyoruz ve mesane ile kalan idrar yolunu tekrar birbirine bağlıyoruz. Tabii ki bu ameliyatta bazı zor bir ameliyattır. Çünkü fonksiyonel sonuçları vardır. Hem bizim için kanser sonuçları önemli. Kanser bırakmamalıyız. Hem bu ameliyattan sonra hasta idrar kaçırmamalı. Hem de mümkün olduğunca ereksiyonunu, sertleşme problemi yaşamamalı bu hasta. Laparoskopik radikal prostatektomiyi genelde 5 tane, 3 tanesi 1 santimlik, 2 tanesi yarım santimlik delikten yapıyoruz. Genelde operasyon süremiz 120 dakika, 100-120 dakika sürüyor. Bazen lenf nodu diseksiyonu gerekebiliyor veya çok büyük prostatlar olabiliyor veya daha önce cerrahi geçirmiş, bunlar komplike vakalar olabiliyor. Bunlarda biraz daha süre uzayabiliyor. Eğer hastayı sabah ameliyat ettiysek akşama yürütüyoruz. 1 veya 2 gün sonra ortalama direnimizi çekip hastamızı taburcu ediyoruz. 1 hafta sonra da sondamızı çekip hasta günlük yaşantısına devam edebiliyor. Bu kapalı ameliyatların avantajı nedir? Daha az ağrı, kozmetik olarak daha iyi sonuçlar, kanamamız daha az ve bunlar hastanın yaşama, normal hayatına daha erken dönmesini sağlıyor. Bu nedenle de genellikle minimal invaziv yöntemleri tercih ediyoruz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hastalıktan korkmamalıyız. Çünkü ortalama yaşam süresi uzadı. Hepimiz belli hastalıkları olacağız ama erken tanı çok önem arz etmektedir. Ailesinde prostat kanseri varsa mutlaka gittiği doktora bunu belirtmeli.
PSA testine bakmalı ve belli aralıklarla PSA düzeyine göre bu tahlili yaptırmalı. Böylelikle hastalık çok ileriye gitmeden erken evrelerde saptayabiliriz. Erken evrelerde saptanan hastayı rahatlıkla tedavi edebiliriz.